Wel, i ni wedi gadael y gwartheg masnachol erbyn hyn a wedi symud at y gwartheg godro, achos mae'n ddiwrnod mawr i nhw y bore yma, a dwi mewn cwmni da. O, dw, Simon Davies, siwr dwi ti, gwyneb cyfarwydd yma na sio. Ti'n cadw'n iawn? Iawn, diolch. Ddim yn dangos eleni? Na, anffodus ni wedi sgwyd triniaeth ar ysgwyddi. Mwyn ddeb operation ymlaen fi, so anffodus ffeili wneud eleni. Ond yma yr un fath ac yn arselwy ac yn gwylio'r cyfan. Odi, mae'n bach yn odedd i edrych o'r ochr arall ydi. Ddim o ffog, wel, ges i gwrdd nos oedd y gwsgneithwr. Ddim o ffog aros lan drwy nos fel dwi'n arfer wneud. A dwi'n bach yn lanach amser un o bore, beth dwi'n fel arfer, beth dwi'n dangos da. A llai o stres. O, llai o stres, lot llai o stres. A David Jones o Lanrhaeadr, croeso cynnes i tithiadau hefyd. I ni di arfer dy weld ti ar lwyfanyn yn canu ac yn ennill gwobreli, ond wyt ti hefyd yn ffarmwr o fri ac yn ffermio ac yn ameithi. Ynddo, yn fyw ar ffarm adre, ffarm Pembryn Llan, ac yn fyw adre efo'r teulu ac yn Pedigree Holstein adre. Ac wyt ti, ie, un peth o Simon Holstein yw eich bryd chi, a wedi dechrau, wy'n deall prefix bach di hunan? Do, wel mae mam a dad gen prefix Meinel, a wedyn o'n i'n meddwl sy'n ni'n cychwyn prefix a buches bach yn hyn o'r enw Goldstar Holsteins. Sawl ni'n sydd dati erbyn hyn? Mae gen i rhyw 5 ar hyn o bryd. O sewir, ardderchog, wel dymuniadau gorau ti fo hwnna. Fel wedi ti, braf iawn cael cwmni'r ddau ohonoch chi, ac i ni yma heddi yn dechrau te gyda dosbarth yr Ayrshires, te Simon, ydy beth am y dosbarth yma? Dosbarth yda anodd i jydgio felly, mae'n dibendo beth mae'r beirni am mynd i fynd am. Ambell waith bydd e'n mynd am nifail, felly bach mwy siarp. Ambell waith mae beirniad eisiau anner bach mwy o power, mwy o cryfder trwy'r mlaen. Mae'r bach o gwaniaeth yn cwpl y trysiedu sy'n o flaen yn hyn. So mae'n dibendo i farnu, a wedi mynd am rhywbeth bach mwy siarp neu bach mwy powerful. Heffrod bach ifanc yw rhain, David? Ie, wel dyma'r, mae hyn o gwmpas y blwydd oed sy'n ei ddeud, a dyma be fydd yn troi fewn i'r gwartheg fe ni gweld yn y dosbarthiadau nes ymlaen ynddo. Pa mor boblogaidd yw'r bryd Ayrshire erbyn hyn yn y diwydiant llaeth te? Mae Ayrshire felly bach mwy o diwedd pepres bryd gyd i bach ddim mor gwmyn y lath ar Fuwch Holstein, ond wedyn mae quality llath i yn bach yn fwy na beth yw'r Fuwch Holstein a rydd i llo bach mwy cryf pan gyd i llo. Yw un fywch chydig mwy caled felly David na Holstein fydde ti'n gweud? Yndi, dim cweit mor siarp ar Fuwch Holstein. Dyn ni'n gweld dipyn o amrywiaeth yn y dosbarth yma'n blaen yn ni. Mae'r bryd Ayrshire mae'n ambell i heffer dipyn mwy siarp yma, mae'n rei yn dangos yr caracter y bryd yn dipyn mwy cryfach. Mae hon nawr sy'n pasio yn blaenau ni, rhif 38 ar gefen y dyn sydd yn arwennu. Mae hwnna'n heffer gri iawn yn dwi, ac yn fawr i gymaru ac ambell un arall yn y dosbarth. Odi, mae hwnna wrth Philip Reid yn Sir Caerdigion. Odi, mae hwnna'n anner cryf a mwy na thebyg. Mae rhain clas hyn, mae'n eiro sydd ddim wedi cael tarw, a mwy na thebyg bydd hi'n cael tarw wedyn ni'n feddwl weddol ddian. A sy'n dod mwy na thebyg bydd hi'n ôl mae blwyddyn nesaf fel treisiad llo gyntaf byddwn ni'n feddwl am ei seis a cryfder i. Dyna ni'n gweld i fyna, mae'n dangos un yn y dda, David. Ond ddim yn dipyn o steil yn ni, ac mae'n gweld i fanna'n dangos i hun i ffwrdd yn dda ac yn dal y ben yn dda, yn dangos i hun i ffwrdd i'r cylch. Ni'n tu ôl iddi hi wedyn, mae'n un chydig bach yn llai, ond fel i chi wedi sôn yn barod, teip gwahanol o heffer, David. Ie, mae'n rhyw, sy'n ni'n dweud, y ddau deip o heffer yn y dosbarth yma. Mae gennych chi rei cryfach yma fatha rhif 38 ner yn ei weld gynne. Ac yr heffer yn dilyn tu ôl iddi oedd o Mr Blaise Tomlinson, Sandyford, Famed Clover. Mae'n heffer fach sweet iawn yn dwi. Odi, mae'n heffer correct a mae'n bach o show presence gyda i fyd. Oes, mae fe. Mae iddi 4 mis yn y fancach na'r heffer sy'n o flaen i. So mae'n dwngos o mae'n mynd bach yn llai, ond mae jyst y penderfyniad y beirniad beth sy'n cymeryd i choice really, mae'n mynd i fynd am rhywbeth bach mwy sweet neu cryfder. A'r beirniad sydd yma nawr yn gyfrifol am y penderfyniad pwysig, y gilmor lori o ble arall, Ayrshire. I chi'n gyfarwydd ag e? Nadw, ddim yn gyfarwydd ag e. Mwyn tebyg yn Holstein, byddwn ni'n nabod pawb de, ond nadw. Ddim mor boblogaeth bobl sy'n
Ayrshire. Wel, dosbarth da iawn fan hyn nawr te gyda'r Ayrshires i gychwyn pethau heddi efo cystadlu y Gwartheg Godro. Mae yna fore prysur i ddod gyda'r Gwartheg Godro ac am y tro, diolch yn fawr iawn i ti Seimon ac i ti Dafydd am eich cwmni. Diolch.